Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. If a document is supposed to be a public document, why would you expect that there will be a law compelling you to make it public when it is a public document? You don't put everything in the constitution, prescribe everything in the constitution. Some of these things are only a matter of common sense. If it is a public document, why hide it? Twalilanda pali ba president kokileni ku state house nakabili uyo mwaiche ayimbe. No, there is no law compelling the president to live in state house. Bushe walishiba ayimbe icho ba president bafwile okwikala ku state house. Leka nkulondolwele mwaiche wandi pantu mulesambila ama politics namuyasenda fast. Ilya state house yakwata security ya chalo. Uwaingila mu state house uli wonse ole yamukumona kateka bafwile ba polisi bakwata record. State yakwata record kutila pa 10 o'clock mwalingile chilufya munanga bali mwenene tapali ba president bekala ku state house. People no ilo baishile mu chalo nomba tuleishiba abengila ku community house. Tule kuti twaishiba badila abengila ku community house. Because tufilo kwata record abantu bali mumona kateka ku nganda nga fafine tukwata record abali mumona ku kunchito. Nomba imwe mule, mule chichefya. No, he can live anywhere he lives. Please move to state house so that we have a record of people that are coming to see you. So that nga kuli allegation kuti twamikani na kwata au nga mwaya ku state house wakateka tabamwenepo omuntu waifi. Takuli record nomba lero yo record kuti mwaifinya ku ya community house because that's a private house. Bane tuyamona abantu kwati balitumpa. Elo we muntu ngole fo kuba kateka wa chalo. Waba kateka wasanga tinga ndaba kwata tali okuikala resign. Eko twapelanga bena Zambia okukula. Ulefo twe tukule icho icho toshikwete. Pantu fyo lefo e ifisuma. Munyinane uingila mushitu. Tonfanswanso. Walingira mukuteka ekyalo kaye wikale ku state house so that we know abaleyingira ku state house. Bakesa kubepesha munyinani ati waliwumva olupia ukubika ama security gadgets na konse nga niula wingi omusebo mwayapisha abantu balita mpaka lyokulanda. Why would you want to abantu balelanda fe pafintu fimo fimo libi n'okuchitika tivilechitika although ifingi filachitika ifingi filachitika abesa kulya kunganda tatuishiba. When you are president, you are a property of the state. There is no privacy. Nangu feni banoko baleisa bafwile balemba state house at banina kambwili bayingila ilyo nkabako. Mweba mnyina. Mwikala patala na mwine apatalalika. Mukusondwelela omukulekelesha. Ilili ashiri abachileshe balandile mailo na mayo ulya chileshe ati nani ishi na first name Rachel. Rachel chileshe lili ile ya state ili kalefe mwewe na Zambia kwa bloku lilandapo. Yes, we may say yalama allegations ya pangile wa Rachel. Those are very serious allegations. And I hope, and I repeat, I hope tamwaimu ikateba Rachel Chileshe defamation of the president or a criminal libel. Yalya amalyashi ba Chileshe bacitile raise pa fya bena Hatembo yafwile ba investigation wing bengilemo mukatwebe icishinka, pantu teti muyeikata umuntu wakaele na wakwi nina mayo nina kulubantu ukuya mwikata ati walicitila abduct abantu, ilyo ninshi namwishiba ukutila ni mwebo mwe basungile bali abantu. Mwibutukila because efyo muchita natumfwa ne minwinwi kale ati na Rachel will be arrested for criminal libel against the president Sejani na bambi. Mwinshinsha nshilamya ndebalombelako ba Rachel kwiza mwibashinsha chibemba chitila winshinsha nshilamya. Let's get to the bottom of this issue because muli ifingi umu. If that story is true, then the president must resign. Because if the president knew where aba bantu babafishile, elo mwayachita compensate abantu ifyo babekete nama 500,000 state money, that is defrauding the state. Those are serious matters that you cannot gloss over. So ilya chilya kwa Rachel Chileshe ilya kuchita abduct the Hatembos must be investigated thoroughly so that the country can know the truth. Nga chakweba chine chine aba bantu ifyalandile ba Rachel efyo bamwe abantu bafwile okuikatwa: 1, obtaining money by false pretenses; 2, defrauding the government of the Republic of Zambia, and your president bafwile okuchita resign on moral grounds. Ine nalilanda na lelo ndefo okulanda ayenge ama arrests mulemona, they are not genuine. Ma flimsy and trumped up charges, but yeneyi yena yabipa yena ni zero eyi yeneyi tufwile okwishiba ekishinga fwe bena Zambia. Imeni ba church ba NGO imeni, let's go for a thorough investigation. If we have to bring in external investigators, this is the case, because tetukulamona abantu kwati balitumpa muyeikata nomuntu wakaele nalwala mwamukonkera na kung'anda ero kuyama allegation yako, but no, in fact balabene abantu eba mukwete bayapoka n'endalama awe banenga kishinka ekikyena ifi fyena nafibipa ini iyene ni zero ni zero. Ba Rachel, don't be intimidated. In fact, fila mwalelandila pa WhatsApp, pa Facebook page yenu. Go to public media and let this story be published. And then, nga chachine mulelanda, arrests must be made. Nga chachine ba Rachel balelanda, indalama shesu isho bapoka abena Sejani bambi shibwele elo techibwele fye kwikata kamata kamata kamata. God bless Zambia. Chishimba Kambwili signing off. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.